te whawhiroa ima whaatalo whātu le mai mō whaafonga so tātou tunu. Tausanga whaumanuia, ia i le paia ma le mamarutelo so tātou tunu e le ngata o Samoa nei, ia o tunu e mamau. O le whaupoponga ne o tātou pokalame whaapitoa, Motuga'afa mo Samoa Tuto'atasi. O se tasi o vaenga whaapitoa pokalame ua tofaina le tātou malo, na fionga tama i te ipālemia ma le kāpeneta. Whaamanatua i foi, masami i fol tātou wono se furu tausanga, talo no tātou sauloto. I le tomua i tātou pokalame nei tausanga, ua maua la venoa whaapitoa, ma le fionga i le minister malo New Zealand, o se tasi foi o tamali, i longa i te tono so tātou tunu, le fionga ia AUPITO, tau sulu SUA SIO. E sa idi foi se tō whao se whautanga me le nā fionga, ia e tusai ma talaanga rona soifuanga ngalue, e le ngata o Samoa nei, ia e mise foi o te tono le malo New Zealand. Soifua manuia lau fionga, AUPITO malo soifua manuia, malo folangi mama, tausanga fua manuia nei foi tausanga o tātou au pia mai. Ia, whaftai moronea noa, e whapena fo ina mole atu fo i whamunyango al tausanga fo, lau sunga ma lau fisa malu, ia vātu fo i Samoa lo mai mom whafonga mai fo tātou pokalampi. Tai moronea noa, ia, mole atu fo i le whamaloma, whaftai tapo inga fo i so tātou watunu, yon tūlanga maulunga, mon tūlanga whaalu peina, vātu le fio fo i o le hao malo, ma le masiofo, ia suiao fo i, ma lato masiofo, ia pale mia mon tūlanga lava whaal malo le soifo manuia, whaftai fo manea no, nui lei whaftai, ia lea i o uian whanau le fi se la unsfun, ia ai sa maua le abanoa lato ia malanga toi fo i waitaimi fo i le fi se la uno iwa, ina ua mua malanga si o tama manisi fo i le ngawa i kaimi fo i telo ngaluenga i New Zealand. Ma sa whaingofia o na maua visa lau whaingaluenga fo i ngawa i taimi. Visa tolu masina, visa ono masina, ia ma visa sulua tausanga, o i sulua masina. Mulimuli ane ua whaingofia e o na maua le avanoa no fo maua i lato o umina i New Zealand. Ia fo i mai olole si o tama tapenga i rola i o le mātou whainga malanga o lo tina ama na yo to whawhine. O au lalu mutua ia o au ian whanau sa te puala o le ainga leo si o tina o suli o le suli o to inga ingo ia ti malu al tasi ia o leva nga whai langi whalau nga si to ina a la e ia i lava mātou ia suli fo i o le ainga lo ia ina leo te toi susuru mai nai i sa te puala. Ia o whainga a inga fo i lava ma le sato le pai, ia le tūlanga le fionga le sawali ima tūlanga fo i le a inga. Ia a o le ngole au pito o te nofo ai. O le ula so te ma naui mai le lua fesuru ono i le nuule o matatufu. I lava i loto whanga. Ia, mātou ia la vea fo i la inga salvalasi. Ia, pela tūlanga nā o to whae o te inoa i fo i whalewao. O le ainga le o le tamao sio tina. Ia, pela tūlanga nā ia o sao fo i lea a inga. Ia, ai pea fo i upu masani ala tunu ia e tele atua o le la au loa al tangata. Ia, e kele suli o ka ika lātou ia o au fo suli a siata lātou ia sa paitea, ia, mako fo i oisi suli fo i o po whea ngainga i a fo tanga. Ia, o ka ika la, nge ia e whainga luenga nge e uino walu i New Zealand, au kala i kiki. Ia, ai peilava e foi mai lava i te lo tausanga, ma so sawa e foi o whainga luenga nei le ofisa o su whainga komisina, e le ombudsman i ingo ua matana whaavae le iwa tasi, iwa lua. Ia mo whainga luenga i foi sa vea, mwhai aonga foi o le pisa a, le waka vai ako me ia i pe ua lae e iai lava le tūlanga whale la tau ia i whunga lei.
ia a o le lo olanga ato o New Zealand peita iani ina ua whamatai fo ia o lo ainga I tua mata tufu le sofa SUA I le awhiwa se lau iwa sfuru ia le lava la kam whaila vai e o mai e lava ma whamasangi fo I ma fuka fo I kua e ko inga ma le ainga ia ma bak fo ia isinga pa ngungu la tau ia inga ia wangi ngalo o le lava e o mai lava ma whai ia ngalu nga fo tau tua ia mai se foi me fala inga pe na I fam sinonga pos no fo ia ni so ainga ia pe o tau sanga na fe slavius fulu e o le santa no foi New Zealand le lava tam fai lava sa wai pe I Samoa io ngiskaimi wo umi le asiasi mai foi ma futa tu ia inga tua io ngiskai pie pupu la vertai ko mai ko fo o uia onga santo tele le o matua fo I so mato ainga la inga tamawa uie kwa mtatu ainga tina fo I farvao ma o fo I santo poala ia manisi fo o au ainga mai tu tino inga pia mai sa maua I lava mafutanga talu mai lo to tupuai wa moni na mato malanga e se le afis la ongoiga ai ngo ko foi mai I le afis la fit ma umi se taimi o ngo foi ngai mo wa o ngai foi mo se vai taimi pupu I le colisio Samoa mo ka alo foi la ko first 15 mo se kaim pupu ko foi la io vinga la o famtalanga pe o ia maftanga mai e sota inga e whawhainga tā I tele o na whaangalo ia ainga ma le atunuu ma whioanga ma le mea ngo ka whaanga wai ma le mea o le kangoelo ka puki e le o se mea whaingofia la po o whea fo I kue whio le larulangi o ka o iai po Amerika po Australia ia e ui lava o lo whamautu si o mātou ainga I New Zealand ane mwhailava ngalo mai ngai a tonu I laka I ka whoinga lue I New Zealand po o kofinga I tu tonu o le local council ba o sa vea fo I deputy mayor Manukau City I le fituanga I le valtausanga ia po o lo tofi fo I mange le tate umi el taimi nei a vea fo I ma minister e le mawhailavanga ngalo ia le atunu la tau ia mai ele naunga ia fesosoani mai pea ia va sai fo taimi na o mlanga mai ai I le osi whenga inga le va fo I o le Manukau City Council ma Samoa o le whenga inga le ka o le Memorandum of Understanding for Economic Development Purposes ia ina ua wha le au ngai na fo ia Manukau City Council e Tuto'atasi Auckland City ia le sa a mai le whenga inga le vanai wha wau Auckland City e sa e fo inisi o pine fo le soswani le na mai a Manukau City I le malai le luma o le tanoa ke pe o kulang whapenga e le mawhai o ngangalo po whelava po le afo le umi e I fafo ia te au ia e sele tā ua le langona o le Samoa moni ma atonu e ana ufatu ese tangata langa o aku pe o le fau mai ma musumunga mai ko singa po I la tau fo ufai laki ba upo ia ai mautele I tu ua Samoa le afisela uno I wale tofua ia unga whamai lawa ia mākua fo I malau mākua alo sa I le poko uska I o mākua awangi ngalo mākua ia le la kamwhai awangi ngalo ia la fo uka oko I kia sa ai ka ke wakwa mo ka mo fo I ko inga malo mākua ke le swinga ia pe o le vinga la whamtalanga ia mātou na malanga e se le tofua malanga atu alu le moku o kau fiki po elwa le leo I Samoa ia le wasau ngei kolu pe fia malanga le aso le alu ai le wa le la ko ia le ngaka le wa le ala ku sawa ngei o Kilangi o Sydney Australia pe o ko I fiki va vela le melo ingai ke le fo sa lo koma
i le fewa inga ngei ngā le koru i kula ia kaungu wala e alu le lalo isi kaimi ua rua mana fai kula o swinga nga o ngei lesi wa sidi aku fai numero tangata Samoa lai fafo i lo ngei New Zealand la tau ia ova malua sila wafe tangata Samoa New Zealand foi la tau ia o le ngangana o lai fa o ngai New Zealand ia New Zealand o umalole ingilisi Maori so lo Samoa i au kilani umalole ingilisi le ngana Samoa ma le ngana fa Maori o ngangana nga o le fa ngai yo kai kala ka kausua fo yam fa lili i le mato asu o mangere lo uito malo over male fix food pasenga o ka Pacifica ya po kero nga Pacifica sa ka ke fa lili ia nga Samoa le fa i mangere o ko kele la i fafo nga fo ko kele over male ongo food pasenga wa olam fa nau i New Zealand e le tau mate fo i whapenga Australia mai si atu o le swinga la ia o le to tele o alo mwhanau tupulanga la lawawa le whai mai ka ngaka i whanga i whafo e paulawa la to pitanga lai pi i mai e Samoa o la to matua la ko heritage la to suli a o se whapeo se malama i le atunu ia o ngaruenga la na o le mau te tom whai mato e whai ina ia fata waina le ngana ma le nganu ma fa mana tuina vai aso ngana Samoa i tausanga taitasi e le ngatala ia fata waina tonu le tunu la vai e pe ona ia tanto e kane sia pe masani ai ia fata waina foi pokalame onga pokalame malo ia ma tonu farfenga ese mingsta i ia te auia i lo tu la mai o kelo ngisi mea o kam fai i lalo le mato whenga malo ele i fai o mua e le ngata i vae ngata tupe o ngā fo i tupe whata tau lawa le whata waina o mea tau Pasifika ia o le upu ia Pasifika ua whaalawa i kele ia alanga o Samoa e le sia kuhu o kau le Pasifika ai o le winga lau whamtalanga o le kāua lo wanga nuu ma lau Samoa o ngā lau wainga ngā ma le lalo langi leo ke olai leo ke kampai whaakingo ai lau ngaluenga whaakingo i ko kongo whainga whaavae po policy whaakingo i kongo lau ngā ioi ma lau kaukala ma lau savali ma wanga i whai ko kongo o le li o whaakapingeka ma le li o fo i whaafai pule ma le mako fo i li o le whaikui ia le winga la lau whamkalanga o le ka ke mamlama le whapalangi mo ka whaangainga le whapalangi ai e re umainga e mongi o le kungu ka o Aotearoa o le kungu ngā mua ke e Māori ma o lai e tu la fono e whaatawa ina ai le vā Māori mpalangi i le tuiriti po le tiriti le waitangi whea ngainga waitangi ia e langa i lakwa ainga o le ua vea matunu moni o Samoa onga o le ua ola mwhana wai ka ko whangau e le mwhaila koe liliu mai a Māori mpalangi wha ke a ese ka ko mangiusila ia le winga la lau whamtalanga i le whengainga le whaewo i le wainga ngiusila sai e ia ngā osi alfa spepana tau ia kasirua kolu ngai parakalafa olo iai a ufai kau le whapalangi pe kau le se winga a ufai kau le Samoa e lo loto atu ma whanatu upu o loo whaamaua ina e mwhauno o whawinga ina o le whaatawa ina i la wainga Samoa le whengainga whaewo a le ngana pa Peutania pe ina se mea fo lele na whaatino ai le o iai se ano moni o le mea iai ia tia ula ia e ka ua le whengai e whesili fo ilo maho whau o le anu menga o sia le ngā whengai ngai le vai taimi ia kia ula ia paule mea i lo utatununga e te tau ona wha ngā e Samoa le whengai ngā i le anganga na lai ona whai ia
ke le fa makala akula ia o le miskelio ngai kaunga sa ili ai ia fai pulo le malo Samoa a I la uava inga mai New Zealand fia ngai nga lea mala ufautuanga fo ia uso a fai pulo le Pasifika le watula mai ia fa nga ma sa ili a wala ke le swinga I la ua mai tau ke le swinga nei Samoa ke le fo swinga wa ia I fafo ia o ia matou I laro whenga malo nei ma I lau fo I vainga o le mau ke whinga ue whata ua ina le anga nuu ma le ngangana I to tonu o pokalameta wa o onga ia whatu peina fo I whaia onga ia o ina ma ta uku e sesengei le ngata la ia vea whapena ai ia a maua fo I whailonga tu si pasi ina o e matou te tonunga onga o le to telo te maiti ua olam whanau whafo o le lui tau e ave a inga ma matou New Zealand ia ola pea le ngangana ma le nganuu ia awane I motusia ia peita ia nei o ngisio kaimi pea whai maftanga foi o maini sio a onga I nei pe o mai foi a inga whai reunion e kake wa ia ko ile si swinga o saungi mai ka mai ki fa ai saungi ia ko ni po o mai foi ka mai ki fa fo yo ia po le mai foi o ka mai ki mai kwa ya mako wa ola ko ngangu o le e o mai ka mai ki o ke le la swinga o kulanga o ia ke le foi swinga o le kulanga ia I kokongua wa o makungu o le ile o maku ia e ele ko fashili pe fea la o nga fa wau a o onga o le anu makulanga mamalu ma fa vai pe o masanga pe a fa o so solo la makua ai kula I mai le o kalwo nei ele o mala ma foi la ko ia po esele wa esel mamla male wa ba ko la ko ia fa ki mo me e ia la lo po polem va a fai o le ki ngo ma solo ni sila po Australia foi ia u mau I fa vai o a inga mafio ai o mai wo ese fainga ia o fai e ku o la le sa o ia la le moni ia ele fa pela se fa kioma o suia inga la o le wo ka va ia ku ia ngai si kai mi ia sa fa nga ia me masangi fo I lava me kwa lo po menge ke kusi uma kelo ia o le ngiu le mesa ia o mi fangwing ia e si kai mi wo ka ba ia ko fang whisky o ngisho kai mi ka ke va ia ku fo e sunga fa fe ngai nga mala ko foi kula I mai ke le mele o ia I lo le mesa ia pa o nga swinga e le se sian fe ka fi change yo o masanga foi le e foi ele fala la fu la o ni una ko e non fala no ngangi makangi o ngangi na makangi le mokusia le fesuia inga le o ia I ka uma le soifua kula fa pena o nga ku mai le fesilia ke I la uwa ainga fo ia I New Zealand po la angi a wala ka ke sa ili ai ia ka o fi mau ai mau le ka o fa vai o la ngamu ia ka ke mangaku popole fo I ka mai ki fafo vai ka ke musu a uia ka mai ki fanga o fafo dem fainga fa malo sia le ngangana pe a fai ro fa ka wa inga fo kongu o ainga mamatua paula le mea o le fala we kele mo ngai mo me fa vai pe o le lofa lo si ainga o le fa loalo ia o le fa tu fa vai nga ese mai a Samoa I lo isa ku wala maunga o nga le ngalo e kia upo koi ese a Samoa I lo se si la va tu no ia a fesidi ko inga fo inga vai kai ese a fa loalo o le si ainga
o le ava I mātua o kulanga umanga o le nuu e kalesia mahainga fai ele kau kua lato so o le lui kaunga ia kako le foi la u fatawa ina I le United Nations I kulanga foi vo va fa malo ava kau sanga lingei o le nga fa la wa kele ai lesi se fulu kau sanga po lesi decade of indigenous languages ia lesi se fulu kau sanga le lui kaule ia kako uma a wala sa ili ai mautu mausali fa mausi au le fa la wa kele ia awange I moku ia le o inga ngana po le indigenous languages e ila ngana Samoa o le ngaluenga la lai faingi sila o lo iai mauku la fongo e fa la wa kele fa mauti ia a e lo wa no ia fa penga fo ia ngamulmuri ka ia ke fa taua ma fa malu malo ia fa tu peina ia fa tinonga la o onga o le ba ia o masangi va mo kai e la fianga ho ia fanafi ayo no fanafi ale ngana ale no bo pongisana o le meranga kaumka ko pupu ia I kaofi ia awangi pongisa to walong tato whanau I whaavai o tato tangata Samoa ma le mea nga a makamai ai ia rama wau ia leo kake mankoanga I la aso kala kike kiri mga langa I New Zealand sa whakau kolo I vai kai mia bia foi whakau kolo la kou ia su el pase masau whakau e sau pangi popo I a kai il fale o kolo pengi o si o sko fingi o si o kamanga sa ngofun kope ia mo le pangi pengu voile ia mongia sa ka New sa ka mo ia ku nga va isi me sa ia muli ange wa faile te wila ia mongia la ai pe wa se ese male fa mana tu ino tuto'atasi ai pe o le wa ave le fa mo mua I ka longa musika ia makauvanga I ngā whaitani ia le sa o mai e to telefoi o mato e kalesia mautalo me New Zealand ma maua I foi le ava noa la tau ia I maftanga whare a inga me whapenga ke le la le swinga le o iai I le ono sul tausanga le o iai nisa o foi sa nei le whamna tuina le lima sul tausanga lua fe sul lua o iai la le tuangai wa nga vai kai mi sa foku ai nga foi mato wal malo a e fio e ali paka le la fai komiska saungi ke u e fio ki ali paka manga o ali paka fai sa mo fo I se makai sa foku nga bingiska nga vai ke ele ka kon ia ngo akula ia sawa o saki ko ale ngo ele a fio nga e fa makai le hon malo ia ele I fa ki ngo no maila I le fiafinga fa mai kiau o sawa o fakola la men fai menga ke ia avako o anga ka I maila se fa lo mai ia o le po ke le la vo mai si ka o mai ku pe na ve como I ku pe no ale foi sa fa a fu kanga ale pa ma era sko kupe o ia foka ma ile se no le suore ka I mai saki ko nga ve o ve aku sare aku me ana sa kaun ko fa no longo mai o Samoa e fa ina Samoa nga fa mai le al malo yeah, it was a missed opportunity for mai la ia a ko mai ko yengi sia mo fa no fia mara ma ki le ko mo si sia ngo o misi pas and so I se foi manga nga mai kai ia peka yangela le famna tuina longo sultasa ia con el covid bolim fayen fatino le o fayen fa unha malola to ia a mata mai la vai la somo mo ia lua feloso lua se io hatu fa ngo me lua feloso to Paule me mau te fia sa mau le vanoa sa malanga to foi le fio mal palmia mato mafuta ia kilati ia sa faia foi ia se fam talanga foi
e momoli ia ai le langona o Samoa i o kilati po New Zealand fo i le maeu fo i o le tūlanga ua tātou whaamanatua i le awhiwis lau on sufu o i le ono sultasa ona a tō mana tu natu fo i e se fo i le maeu o le alofa i a Samoa le atunu umo mua Tuto'atasi lo atunu umo le Pasifika ia ka mana tu natu fo ia como sa ka whamarurua kwa le ho pe ua whaau e fo i le alofa le atua i le ainga salvalas ona o le fionga fo i a fia me whau na fia me le sa tau a vea le sa vea maurua i pare mea fo ia le ua toi whamanatu le onga sul tau sanga ia o le fionga i a fia me le ua vea fo i pare mea ia pei o tūlanga nā sa tō mana tōna ia sa u momoli mai fo i se li poti i le mātou ngaluenga ulo whaia tau la mua lava Samoa i tu tonu fo le mātou pale mene i le sefulu fai pulu le Pasifika lai o te taitaina ia o le to'olua o tonga to'olua la tonga ia e ko ongo Samoa piko siliamu ko kele ngina Samoa ia a na foi Samoa o le swafa makai ko kele o la fionga foi ia nai Dr. New le avasa ia al tofa ia le mama de dia sosene la fionga foi I farba ia ko ela o kenge o Barbara Edmonds le I porirua ia maka merse ploti o lo que fa ku ia sa ini le ra siliko ai ko fai ko ingo makai ia onga o laifa tawa ina I le anga nuu ma le vafa matai tu tono New Zealand e pela o tūlanga na I le swinga pito silinta we tia masa yailo naunga pe anfa pe maua le taimi ia ngā lue New Zealand ma Samoa I se whainga fo ile le celebrating o le ono sultau sanga le winga la lau whamtanga a mata mai le ka mel pake ngui kua sa wai I e kalesia ma le usunga na to pespesenga o atu ia New Zealand I le fesuia ingala iai ma ta leni alom whanau Samoa ia a whakumkumunga la le Hollywood ia se Yuli Dwayne Rock Johnson le winga lau whamtalanga nga se whakaika inga nga I fesuia inga le amatanga tunga mai Samoa o Dwayne Johnson ia nga se kasi o whakaika inga a tato wo I Peritania o loo iai alom whanau Samoa o la e la to pisinisi fale ainga tauta ua I ina po ia pangi fo o alo Samoa mai mangiri la e kaika ia le aula kapi ia paki o fo I alapi o loo iai se ia maftanga fo I Samoa o lo kaula mua e mea tau pisinisi I lo winga la lau whamtalanga e ese le manai o le tala anga le alu atuai ia se kasi fo o ia le fionga ia sala leni pon fasio paula vanga ka Pasifika o lale faia ma opera I falangi masia manki e re fa nga inga I New Zealand a ngala e alu iai e ui o ia mautu I New Zealand ke lela le fsuia inga o lo iai ai pita iane ua Samoa watu le atunu una tauia o tafa e fio le langi wo o iai le tamu whainga fōi ia sa I whale wai taimi sa tato whanonong kodi ua iai kanga ka Samoa o sui o Samoa ua kamufai I kulanga fōi preskenga Amerika na tauia ia masa vea fōi ma pule nuu po mai si Honolulu mai so ma eula le swinga le wene li liu foi I kameki a New Zealand wa silia tu le numero kameki wa I uleleia o onga tau university me tau fo mai me tau scientists o tu langana ia I kokongo fo New Zealand o lo iai fe pule ai Motuga'afa o le whaururunga ngā makanga luenga o soifo maroloinga o lo iai le kamale o la ulu mekle o nai o le whaururunga ngā matanga luenga lea o le
Ministry Arts, Culture and Heritage. Kai mi mua le o yesa. O I la matanga luenga lesa I la. Ia le ko sui ko isi sio Samoa o te mai tai le o le alo fo ia masoe Geraldine Clifford Lidston. Ia ma o le si vaenga le nga shortlist. Ia le fu o watu fautuanga la tau ia le Public Service Commission. Ka penga nisi nei fai ona na iatu fa malisi au fai mfa ununga ni somtanga a liu fo ila meta pisingisi New Zealand Samoa la kaula mua mo pisingisi le ngata pisingisi la balatoia o lo ia Samoa man tu le melo tu New Zealand wo so ta ingafa o ke fa lupeina ia le au ngatu pulanga la New Zealand mo le wo va ia fifi loi or the Generation 6 Bs. Tangata who are brown, beautiful, brainy, bilingual, bicultural, bold. Ona o le diversity le waiai. Samoa Konga, Samoa Maori, Samoa Ralokonga, Samoa Palaki. O lo iai se so Samoa. O lo kaula mua me kau pisimisia Maori. Iko Kongo kai ka ia iwi. Kai ka ia pisingisi Wellingkong e maisi. O fesuia inga la na o iai. I le ke le kalu mai le Tuto'atasi Samoa. Ke le iloinga I o maku. I le kaiminga la koku ai I New Zealand le afi sila wongoi. Penga i eise si Samoa miki o a ungela ave ma minska se whainga malo. O kulanga mongi la ganga. Ia a kongu fo I ngu I kua. Wa pea fo ile le sai ai le vainga fo ile le rau down. Kama se sa o yo mai ko o la fa me ma ia o le wa ko la fa ma wo il kelo me wa ia ele fa pela o ka fa ko se mele anga po se fa ki o fo ia pia o le wa ku sa mo po le tambo o ngu ku wa kele me o le o ia de ngaka New Zealand Australia a o isi la ro a kumu o se ma se meranga kakau o nga sa ili palasia wala fusi mau e pea aonge mokusia langa a mokusia lo so ka inga mai ngalo lo fa vai ngalo lo fori le ka mua po femenga o la mai ai maku o la ko and that's something o ka ke ngolue ka ai ia onge ngalo yo mato whanau mea nga kupunga mai ai lako grandparents and great grandparents lai le o New Zealand o Samoa ele ai o le paule mea foile le mawhaia ngoka pesoso ngi toi foi na whamalo si au foi meise tupulanga lan wawa na tau foi o le whapea ku sila mai me u fai vai le amar que o kala les fucking ia afkong ke o sili mai se o kamanga o le vanga fa ia sa ai sa foi o mo foi sa foi mama o a ule ka ke manku foi i le sumuingo mako popo kwa i le whainga ngā foi vai kaimi ma mai le popola ko ia fuai i kai le wafu ia mo mai ko pengara ko ia mo mua e farupi ngaki kai au singai ko inga foi ia oi kwa ia ko farku pe komora inga popoko ka ke manko foi kara ko inga le o piko ia le afaro no mai o mu le si mai se o mai mau kai me kalango nga me ka ko kalango ka ko me mo inga ko kupe ia por fako angala fangua le mesa fai nga mai kai me e ke I manguia foi so mako ai nga mai kai pi o mo fangua man fanga inga o le kalo o le popo o le fai inga foi kai pi o le ufi o pofi o poa mo o me umanga ia saksa foi kai fai kai e mongi rai le io o le malo singa e ko inga na ko ia ale ka kelo o me mfanga fai ba ia ile loko ia ele fa pera que fa ko fai ngofi e le sempre fai ngofi
au fo ingi fa se inga se si fa pe e wala mo ai ku pe ho se kan diwa si vanga wala va sa wa se ka e nga le ke fa ka fa mo fa ka fa le mau ma lava lo ko konginga nga me ia nga me ai ia ke ula to ia o le maunga mai e ngai ko inga foi e ko inga le o ki umaru al kasi a o kala kiki o wangi ngalo ya o ele nganga Samoa o le nganga Samoa o le nganga sai di malo ia ke ula ia po le a po fela bale fio anga e ki sawa po le a foi ia le kulanga sa o ye o onga pe le leibere a fai ke mau le spidi le o le sa di malo ia e ia lo kar kongunga e ke mafai so se me ia a o le o onga foi o po sho kinga ia sa mai whatever thou art act while I part po le ala ver coffee va ku ia ke o ia fa kingol me ngaka ai le fa kingonga i se kulanga le lei e le se kwa oi o le fa kingonga nga luenga i le lei po le kaukua lai kua i ko inga po le fa lo i ko kongo o makua fa penga me o ke fai kongo o ngala mai e ye lo o kar kongo e o fa mnyanga mai i a inga e kalesia manu e monginga me il fa kingonga nga luenga po fera vale kumu e ke ia a o ka kouia pe amo ka fa kule makanga ese a Samoa lo se sia ku i ku i anga kaukala sabali ia e fa vai umanga mea i le lo fa ma fa lo e a fa a o me foi nga le fa pela o ke fa ku fa pe ka ke fa lo se kula ma foi le a fa mai se pala ni ia ka i ko mo ko foi mo ko fide mo wa o le ka ke mo kuanga ia la una ko inga foi ngas e non i la una foi le e ke le nginga masa a fa ku sa wa kala ia o fanga sa wa ku la pala e pupula mai e ku lan fa pena a e kongo le me piko siling ka wa ngai kaimpi e o le ka koula lo langi ma le va ainga fa na tu o ka ko Samoa ma le va ainga le o langa fa Samoa e ka ua na lo langi o pānaki e ka ua fo i lo kango e kam fai e alo lo pau po fe kongo le me sao ai mo sa i linga malo mo sa i linga mangu e pe o ngai mokunga afanga e so songi ku vai ese ka ko ese kanga kana ko ia mala ko sa i linga ese foi la wala la ko ia o ia ese foi a wala o ia ai e lo kar kongo la ko ia ai o fo wanga fa manyanga mai era o makua e so songi ia o ka ia la inga o lo sa i linga malo po fera po inge fo o le kulanga ko ia i la so fa pesa i li mangu ia ku i fa e mongia a konge kele aku avangoa ai po le a foi kilo nga avangoa ai le ia le vai nga maula ko ke makiva ia e ui kilo nga avangoa ai a fai e ke fa nga fo ia avangoa o lo ia ingei va mo sau ka ikala ko ia o fenga ruenga lo ombudsman o fenga ruenga i pisa o ngofo e malbat ka sanga sa fa kaula ka fangu ia sa ka kau ku e kwa mo ka muri fo ingai ko inga fo i le mariu o ka kamala o mala mai fo i le o langa na ko ia fa kuna fa you've got to make use of those opportunities kau masa ilim fa nga ka kau umai ava no ia pe o ai manga ko nga ngai ke ele o yesa ko ko ia ka ikala ko ia la ka ika awala mo ko ia ka ika ia sa faila vo foi ku sai fo ma so soangi mai to ia malisi finally ele ku fa mo se o ngi fa pena o ele kanga ka mfainga e ka uai ile kingi po le sa i dinga manguia e ke mo mia le so soangi asta ta se
e le whapea o kangaka fo i o mai whapea ki a se leanga ngā kai a pipi ia la ko o la fo i sa ili malo la fo i ai so la ko ngonga sa ili manguia mole manguia o kangaka lau kele e na se ko la longa so songia ko fo e kusai malo fa malo fa tai sa no la fionga a le fo ile li fo o mo to e me se fo yo le to te li watu ia tu no mau ia o vala u nai la fionga le tua ia wa fo fa o no to fina fa malo ia me se fo to no ka le sia mai fa mali betele le tu e la fionga o le nawa mai mo fa fonga mai se tato tunu ile paenga mua o tato po kala me fa to Motuga'afa mo Samoa Tuto'atasi ile nei foi tau sanga lua fe los tolu mo le atu ganga fa after tele ile fionga le minister o le maloni usila o se tasi foi o tamali i longa i tono so tato tunu le fionga ya AUPITO to susulu SUA William SIO ia mo le fa no ina fo lo taimi au fai malo longa mai Samoa nei ia e fe lo i maltato savali ia e tu sai maltato po kala me fa toa o nei foi ava noe to te talo atu ai male nganga mawa lalo ili mamalu tele so tato tunu o ila tau na whana nau masoi fua mai tau sanga ta sivo no lua o i lava e fia whatala noa masa ili foi ma saala na ato pona pona o se tō wha foi ma se whautanga e tu sai malona soi fua malona tala anga mai lava nuna la etiti se ia o mal teimi nei tala lava noe ma whaiona wala au mai ai i le tato officer nei numero telefoni lua ona tolu i wavalu po le lua ona tolu i wafitu ma le whalau tele manuia whaasau saunga se o tātua tunu tau whaasau fua